Nokhani logi sal tal athukri kri hingke nokha bo muchangya au jora bo jotoni no phayo chung jora bai baksa bo godalai tongnani nango. Obo haino chini Paithak Bubagra ni bo kaijaknani jora sapaika tabuk hingke bo kaijak sinai. Tabuk bo kaijaknani sikang sabono ba bini bakhani Logisong hinui chongoi tonikhe aboto chung tabuk sawai mayako bodo phani borok ba wngui tongkha aboto chung tabuk phano kahamke sawai mayako jora sapaike chung jotona sawai manai chini Bubagra ni Logisong bodo phani borok nai. Jorale phayo thango jorale kebono naisingui tongya. Sabo Ungnai Paithak Bubagra ni Logisong. Jora sapaike toksa toktui rok bo pungjora sano obo haino chini khoroksa Paithak ni Bubagra bo bini khoroksa chugle bakhao chongmani rok tongoi mano aboni bagoino bo belaikeno kaijaknani bo sambaka. Bini kaijakmani salni ulo chung sawai malainai bodo phani borok nai chini Paithak ni sakni Logisong Bubagra ni. Tipra juk deungno tai Manipuri deungno tai Naga juk deungno chini Paithak ni Bubagra ni sakni Logisong ba. Bubagra nayo je bini sakni Logisong bo je botong tui je bo satui tai je bodo phana hamjak tui aboti khino hamjaknani. Chung o sungsaro asai phaike jora jotoni no waisa phainai no ebakhe chungre jora no naisingnai ebakhe jora de chuno rukhanai. Jora phai tongo jotoni bagai no turuk khe ebakhe chung jora no romoi logi o himnani nangnai. Chung jora no romoi maruk ya hangke jora no ukologo khitari kelangnai. Jora sakpaike jora no sanai afro chung jotono sawai mannai chini Paithak Bubagra ni sakni Logisong Sabo Ungnai. Tipra juk deungno tai Manipuri deungno tai Naga juk deungno. Hingke babsong in video no nungmani ulo bahai nangjakha comment box o comment kaisadi tai video no nugoi chajagai tongo hingke video no like khaidi tai noroni logi rok bai share khaidi. Hingke babsong norduri ke ba ani o channel o katal phai tongo hingke subscribe khaya kongke please tabno subscribe kayoi ganani bell icon o sinoi all press kainadi tamni hingke ang jefro katal video upload khayo aphrno joton se sikang noroni orano notification sogine bagai. Hingke babsong video tinine bagai asukno hana hai malai phai norbai katal update ni bising tui tai norbo jotona kaham korungna tongdi.